Asini roha madihamu do dame nasian dewata ama do sian anak Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas maita saduna salam sehat. Damang dainang urian nahina holongan marsiajar mahita sian hatan ini bata ima pangaradeyon tu janita pertangyangan sian turpuk epistel Minggu Trinitatis tanggal 31 Mei 2026 tersurat di Yesaya 44 ayat sada sakrodi ayat 2 ujaha madihita alai anggun wai tangi homma ale Jakob na posokki dot ho ale Israel na upiliti songonod do hatani Jahuba na manopa jala na jumadioko na mangerupi ho sian atutubum unak ko mabiar ale Jakob na posoki dot ho ale bangso na tigor naong upiliti ay usihonok kuma ay tujolma na bauas dot akasunge tu namahiyang usihonok kuma tutu todikku tupino parmu nuay jala pasuk-pasukku tupino parmu sugut asa martubur nasida diholak kolang di duhut songon arung di topi ni akasunge sadaon madok Jahuba nakuna ahu jala sadaan marpangwarhon guarni si Jakob jarana asing muse manuraton dohot tanganna Jahuba do nakuna ahu uhud mangasahon guarni Israel songonoddo hatani Jahuba raja di Israel do si palua ibana Jahuba Sebaot au do parjulu jala au do parpudi jala danga dong debata dukon yahu jala tun isema tudoson ahu manju di babua mai jala di pajojor diahu olak nina hupatidang bangso saling diling nai dot akan nama sasogut di babua hiyamma unang kamu tahuton jala unang manonit notit dadunga sian nahinan ahu patubikihot tuho jala hupabua alai hamudo akka sitindangikku dangadong debata dukon yahu jala dangadong hapurusan na asing dangadong anggo nahuboto huria nahina holongan topek ma ditiki ulang tahun si Tigor ulang tahun ke-10 dituhor bapak nama di ibana lomoni rohana sadilingon dunga dihirim rohanai ahamei sepeda baru pas musim mana kalas opat matsela sidudu rohana majalo sepedaon rani pitor di haul ibana do bapak nai mandok mauliati dung sai pitor dipakai ibana do sepeda naon rak marmiam do donganna di alamani alai ganu pajupang ibana do donganna ditikir donganna kau sepeda baru ya pitor dicari tahu di mana do dipakata tahu di mana do burjuni bapaknya dia bangga menceritakan bahwa ayahnya sangat baik kepada dia marsuguk nai di boni mana mah tu sekolahna marsepida ma ibana dungi tong ma dipakata tahu di mana tudonganna do tu guruna lasni rohanai jala di patorang do songon dia mah burjuni bapak na tu ibana dalam musi hari minggu nih dibuang matu gereja marsi kola minggu tong do di ceritau di mana haburjuon ni bapak na tudungan na sekolah minggu do tu guru sekolah minggu dia bangga melihat ayahnya yang sangat baik tak henti-hentinya dia menceritakan bahwa ayahnya sangat mengasihi dia akamang do inang na menarik sian saritoon ima fokus utama cerita ni si Tigor bukan sepedanya tapi kebaikan ayahnya odo dan merek ni sepedai dibangga-banggau di mana jala dan arga ni sepedai dipakata-katau di mana tulungan daw alai burjuni bapak naido nama nuhor sepedai na mangalehot tibana sebagai
kado ulang tahun. Si Tigor bermaksud supaya teman-temannya tahu bahwa ayahnya adalah orang baik. Kamang doinang isi mahita hea marlas ni roha songon si Tigoron songon dana kalas opat SDO songon na dihidalay banay nangpe marasing konteksna modison ibana marlas roha ala manjalo sepeda na baru alai hita ya do hita marlas ni roha mana songon dia asing konteks nape na marasing alai tasari tohor doi las ni roha tai tapajojok do las ni roha tai tu akadongata alai ida ma kamang doinang najumo jot natasari tohon ima materi mana benda objek nilas ni roha tai do dan tasari tohon haburjuon ni na mangalehon itu kita contoh di lehon amat taima itur amat taima hur-korung inatai pas ulang tahun rupani la hur-korung itu di hata-hatahun inatai tuak kadongan na berkamuzo baga ni hur-korung kon ninna la sori sarito di mana do haburjuon ni amat tanah na mangalehoni tu ibana daikos songo si Tigoriman yan bangga ibana pababuaon haburjuon ni bapakna na mangalehon sepeda songon kado ulang tahun akamang do inang songoni mana taida di jami tahun dihirim jami tahun do bangso Israel asagabe si tindang ima nama katidakon haburjuon ni dibata nama katidakon hasatiao ni dibata nama kaholongi nasida tidak peduli apapun situasinya, bagaimanapun keadaan umat tersebut. Nang pesipata bangso na pinilinay mangalo do pak debata. Nang pesipata manimbil do nasida siapat ini debata. Alanya hadu. Ala memang sian mulana dunga dibayar debata padan tu bangso Israel. Au debata muna jalahamu gabe bangso. Tolu Musa 26 ayat 12. Di batasan diri do nama Jo do nama milik Israel gabe bangsona alani satia do debata di badan nai nangpe sipata marhaju gulun bangsoi nangpe sipata diulah bangsoi nasolomo ni rohani debata alai toktong do burju debata tunasida di pasu-pasu debata do bangsonai diramoti, dijaga, disarihon, ditogu-togu, jangan dipalua. Akaima, pabahena ni debata, tubang soi, mangihuton padan nai. Alai udik ni padan nai, ahado sulah orang ni bangsoi didok songonon. Saya tangio kamu masuk arahku, dalani hamu masalu dalan, akana hutonahu tuhamu, asa marsona kamu. 5 Musa ono ayat saya sakron di ayat ono. Halai dang dilau nasida lapatanna ho do yang baga-baga di bata ho bartu pada nai molope terbuang bangso Israel ima kontes mitur puhon tu Babel dada alani di bata nasumarningo padanna dah alai ala bangso sadiri do naso mamulahon padan nabi nah ini di bata naso mangulahon natinonahon ni debata nasida do naso satia tu debata salelen dihabuangani madiar do bangsoi tahutan jala trauma do nasida alanya ala dau bagas coro dau Yerusalem dau bagas coro lapatana dau debata tui se mahami mangalualu tui se mahami juju dira nasida dunga ditarik kon debata hita minna dunga martabuni debata dunga dibunihon debata buhina siak kita jala ditarik kon debata do hita songoni ma pakilalaan nasida ima di roha nasida ido di pikiran nasida HP hopartu padani dakea ditarik kon debata nasida manangisi na jauh-jauh tu debata say alusan na ido ubahin nang petar buang bangsoi tu Babel alai disuruh
jala di tongos debatado na posona tu si laho manuirani laho pasahaton hata baga-baga sian debata baga-baga haluaon baga-baga pangapulon napaposon rohana sida pasahaton barita las ni roha akadia ma nanay si patupaon si bahelo debata tu bangsoi odo hata parinramoni idok ison tangihom ma ale Jakob naposoki dohot ho Israel nau hupiliti una komariar audo na manopaho audo na jumarioko dohot audo na mangurupiho ido didok dihatan itu hatta dison tegas do hata ni debata pabuahon naso tarik koroni debata nasida alai urupan ni debata nasida tahe tok tongdo didongani debata nasida di bagasan todinai usehonon nado todinai tuganuk nasida asa boha asa margogo marpos ni roha nasida dan jiwa mereka yang tadinya trauma akan segera dipulihkan oleh roh Allah. Rasa takut dan khawatir akan hilang diganti dengan rasa sukacita dan pengharapan penuh kepada Tuhan. Ima di partogion, alai nang di pardangingope, di sarihon debatado di son, di gopar hodo idok di son, usehonon debatado aik tujol mana mauas, dohok sungi tu nama hiang, asa boha, asa martubur, songon arung di topunya akasungi. Martubur songon arung di topinya akasungi lapatanna tung nasujari nasida mauas dang male dang madate ala terus martubur rata jala dangol malos. Itu adalah gambaran berkat Tuhan, subur, segar dan bugar, bahkan berbuah terus. Gambaran kehidupan yang diberkati oleh Tuhan. Nuain suku-suku buasa somoni papai ni dibata ido baga-baga ni dibata tu bang sonai jala hobar tu padan nai saliling-liling nado asini rohana maradok pun bang sonai. Tuhan tidak pernah ingkar janji. Apa yang dia janjikan anang dipadatun ibadah anggo asini rohanai salilingna dia akan setia kepada kasihnya. Kasih setianya selalu dia berikan kepada umat yang telah dia pilih, umat pilihannya. Jala debata para siroha do ibadah, debata pardenggan bahasa. Ibana do nakuna bangsoi, napinilik na do nasida. Ibana do Jehovah si padua bangsoi. Ibana do parjulu, ibana parpudi. Artinya dia adalah satu-satunya, tidak ada yang lain. Sasada ibana do Jehovah debata tu bangsoi ido bahen dipatikon tu bangsoi dipatik na parjulu au Jehovah debatam ninna debatatta dan jadi marakut au bahenomu debatam. Tidak ada Tuhan selain dia. Ibana do debata penegasan do paboholan ibana do debata namar habubu dukon ibana dangadong be ibana do namar mudu-mudu do nama masu-masu bangsoi. Sasada ibana do hak urusan di bangso na pinilit nai. Odo si hati dakono ni bangsoi. Odo si pajojoron nasida di pajojor ma saluhut pabahena ni debata di pajojor ma haburjo ni debata. Apa yang mereka alami, apa yang mereka terima, dan apa yang lagi yang mereka akan harapkan. Ima di hati dakon, ima di pajojor, haburjonna dot asin rohana, ido fokus si pajojoron ni bangsoi tu saluhut portibion. Songon si tigor na di sarito na maripolay doi, na dapotan sepeda kado ulang tahun siya bapakna dan sepedai na dibangga-banggahon alai haburjun ni bapak Neido dia ceritakan kepada orang-orang karena dia ingin supaya teman-temannya tahu bahwa ayahnya adalah orang baik. Ikosongoni do bangsoi
asa diboto saluhut bangsoon, diboto portibion, diboto saluhut jolma, ia debata Jehovah debatani Israel, ima debata parasiroha do pardingan basa, sasada ibana do debata naburju, namarwaso, natu marmuduh-muduhon akan naporsea ke ibana. Jala ima pos niroha di parmulota sigano pari. Mari kita menceritakan kemuliaan Allah, dan kita menceritakan juga perbuatan-perbuatan Allah yang telah kita terima dan kita rasakan. Amang inang kalau mau jujur, sebenarnya setiap hari kita pastilah merasakan ada perbuatan-perbuatan Tuhan di dalam hidup kita ini. Apa yang kita rasakan, apa yang kita alami, itulah yang harus kita ceritakan, dan itulah yang menjadi kesaksian kita di dalam kehidupan ini. Tanpa merasakan dan mengalami kebaikan dan berkat Tuhan, maka kita akan sulit untuk menceritakan dengan sepenuh hati. Artinya, menceritakan kebesaran Allah bukanlah dongeng, bukan hayalan, tetapi hal nyata dalam hidup kita. Akka naung tazaloido, akka naung tahilalado, akka naung tahamuluhonido, ido siha tidak monotta, pabahena ni debata di gulmit ni ngulut tahun. Tapa jojor ma haburjo ni debata. Nang danghulat tu kita, alai tu nasa bangso. Macai perdinggan basra debata. Alani ikon tapuji ma ibana. Mandok mau liati. Ide ubahin nang parpesal mepe dia rahodo sudie bangsoi asa dipuji nasida Jehovah pinuji ma Jehovah na padua hotodita sian akka musuh do sian akka parmaraan. Pesalmen 124 ayat 6 sakrodi ayat 7. Debatama na marmudu-mudu kita. Amin artanya kita. Mau liatin ma ali debata di hatam nabadiai na toktong patuduhon para siroha do pardenggan basa do tung takas do pabahinan tu bangso na pinilmi songoni ma nang hirip pami pabahinamu nang tumulunami sigano pari haburjon mi haholongan mi nang di pada kokto tu hami sai patu pamai nang hami pele Tuhan namar badan tuho asa totong satia hami laho mamuji pasangapong guarmi Guseho mato dini Tuhani patawoni. Mari te Kristus Yesus martangan tuho. Amin.